Hello everyone, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa channel-ona. Anga Teng·remaranggipa channel-ko gital dake kulia. Degimin iano anga badiaba video-rangode haida camera-ni problem ong·naba donga, quality namjanaba donga. Aro degimin anga da·o dipet phone-chisa video ka·enga, degimin camera ra·a dongkuja. Degimin ia angni gitalgipa channel-na sakanti na·songni support-ko nanga. Da·o anga gital ong·emina, haida angni video tarianirango maiba gualani dongode angko kema ka·china. Degimin na·simangni pilak support-ko nanga ine anga bi·enga. Degimin da·alo anga angni giminsan iako aganatenga, anga gital dake YouTube channel kulia. Degimin da·alo anga mingsa bostuko na·simangna mesokatna gita sikenga, jekon anga online-niko bostu brea. Ian ong·a ukulele, uko anga brea, Flipkart-niko. Degimin an·ching da·o niangna. Ian ong·a angni online-niko bostu bregipa, an·ching iako kulie niangna. Anga doknade changkuja, indiba da·osa skigen, skiosa lakon tanga. Ian ong·a angni ukulele gital bregipa, online-niko bregipa. Degimin ia badia company-ni ong·a, Candence ingipani mo. Candence ingipani company-ni ong·a ia namen-niko. Na·simang nikna gita man·enga. Degimin da·ode anga doknade changkuja, indiba da·o skigen iano aro nini agana. Start free learning. Access key, iano access key donga, ianiko scan ka·emina, na·simangba skina gita man·gen. Iano nikna gita man·enga. Oh, camera name clear ong·jaengakon. Iano nikna gita man·enga. Ia. Degimin saoba skina sikode, ianiko anga description-o na·simangna iako watatna man·gen. Degimin saoba nina sikode, skina sikode, comment ka·bo, mo. Degimin iasan da·ode anga iako skigen, skieming dokna, gitrang ring·na joton ka·gen. Da·ode changkuja dokna, indiba ja·mano skiemina changgen, mo. Iasan angni video. Nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.